To, pini neli IT cell ahin pen nangliphan karjuponji alamthe ke lapen lo. Ke-ongdung Karbi arat atum BJP along chepa-okdun aputhak. Lasi kisuman atum pulo, APHLC atum ke thangta nangrap thekthe lapen thangta nangpi thekthe pu. Lapen aparta BJP along, ruling party alongsi dodun nangji pu ke-ongdung atum kaningje do. Lapen aparta ongdung social organization atum sitame kachepa-okdun dolo, BJP along kachepa-okdun dolo, KSA punon, pa pregam pregam KNCA punon, pregam pregam a social organization atum tame BJP alongsi kachepa-okdun ke-ong. Tangte labangso aputhak halatum ahok khei aphan kachinghon pen tong halatum BJP along kedun ma, mate amethang apok aphan ma, mate jongjong ale aphan lapen mate ahokpet BJP atum khei kachinghon pu tong halatum kachini damlo. Labangso aputhak nangli kopilo Karbi Anglong arat atum aphan nangli Duarbagori APHLC ameiphu ahin pen, nangli ahin pen kipudunji labangso aputhak? Dhorok rong asar atum sitame BJP along kachepa-okdun jolo puson. Mate lahai atum anta mane angton BJP alongsi kachepa-okdunlo. Sitame halatum pulo kehailo pu. Labangso aputhak nangli ahin pen kopilo kethanji, than paklar-ik tha. To aphrangsi nangliphan sitame dak nangkehumri pu nangliphan ta kurvangthu nangpajirlo, lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli ahin pen sitame kardom pajir-iklo. Lasi nangli nangkarju alam mesen pen ako laso alam abangke neli sitame klardak pen nangthanji aphan neli ahin pen sitame sisik sedang ponlo lapen paklar-ik pon anke. Lasi pini BJP aphan ke sorsor dampo alam kali. Monit atum ke ahok alam kepudun, ahok alam kejongdun abangke lake kesorsor pu pudam un-e. Laso apotsi akimi alam noi, kehingno alam noi sitame ahokpet pensi kepudunlo, ba ahokpet si kejongdunlo pute, hala kecharju seletji abang ta charju selet nangne, lapen ke ilitum aphan meme jununlo nangpudet pusitame alanglitum kecharjuji seletji sitame akam ave. Lasi pini BJP along ongdung Karbi Anglong arat atum mesen pu kejongdun, ba BJP atum keklem kedam choklim, thekser, reser, Karbi Anglong aphan kemelo pu kejongdun abangke neli ahin pen kipudun ba thekser reser atum ba khei kachinghon aphan, hemprek kachinghon aphan, longri longpar kachinghon atum aphan ke akeme pu ilitum jongdun un-e. Alam abang lahenlo neli kejongdamji abangke. Pini BJP atum keklem kedam sitame ilitum social media along thekdaklo. Ba social media along chot kali sitame ongdung ke imek hini no hini pen ta theklong, thekdun longlo, arjudun longlo. Tangte ilitum isi pen isi langdam sena. Pini BJP nangkehai ajoine Karbi Anglong Langpi Dihangji Rural Bank ke avedetlo. Nata isi lo, BJP nangkehai ajoine lo. Nata avedetlo. Lapen pini Diphu Civil Hospital, Diphu Civil Hospital ta pini pavedetlo. Tangte medical college dolote civil hospital donolo ma? Lake kali. Sitame ladak ta palardetlo. Lapen ke isi ako langdam thulote pini HAD minister komantu pen lone sitame ilitum ke dak Karbi Anglong district kalite ha NC Hills district lasi chepalar voilo. Ilitum akaprek plain district anat padamde ke komantu pen ita. Tebon sitame ilitum non BJP government nanglelo pu pen ke la HAD minister ta anghoi terek pon phirlo. Tangte ladak ilitum kechinidun nangji abangke akeme ma akehingno. Lake ilitum thekdaklo. Lapen ke BJP government vanglo pu pen ke kehailo pusi pulo. Sitame ilitum kehai ke chethekdam longle. Ilitum Karbi atum aphansi bang nangkechok, nangketheng, nangkelangrem, nangkelu, nangkelang un-e, Lasonsi theklongbomlo. Pini ilitum chetheklonglo. Atumi dikhet setame ilitum Karbi atum an ke pathi tanglelo kechongdat dam atum aphan. Tangte ilitum aphong aphong, abatai batai, ilitum laso, ilitum Karbi aphan bang akhei atum nangkechinek nangkeholo. Pini arni setame ilitum proper investigation pi pen, CBI inquiry pi pen, ilitum ahokpet keklem kechokche, ba kechomatha kechokche, keklem hala kam hingno keklem atum aphan pini ahokpet kangsai longle ma, longle. Pini ilitum abangke kopi apot pute labangke ilitum council kechari atum kechokche, kethekthe, ba amethang akhei aphan, ili Karbi aphan kachinghon kave ajoinelo. Lasi pini arni Surmila Ronghangpi aphan apran karmutdet aphan ta ilitum ke pini arni ta kiri ketarli pen ahokpet kangsai longle. Lapen ke ilitum ke Manja along le bang Bihari atum pathilo. La sitame ilitum hadak abangke pinanso kechebong men amethang si kechepathi pukoklo sitame, la sitame ilitum ke ahok kangsai longle. Lapen ke Kangthilangso along sita ke sitame ilitum ahok kangsai longle. Hukuri Tissopi aphan sitame lason thakthak si longle. Lasi ilitum abangke Karbi Anglong along kethekdam along abangke ahokpet kangsai. Pini Diphu amo ahithi along sitame chechorloklo, chechorvokvok sitame, ladak sitame ilitum ahok kangsai longle. Matipung along lata pathilot, pring kechehang pen pu sitame lata ahok kangsai longle. Tangte pini ilitum Karbi Anglong along konatsi ahok akehai pu ilitum kechethekdam long ma, labangke hala kipu atum sitame methang methang si chetherak nangji. Pini Karbi Anglong along power avepin. Pini third grade, fourth grade asakuri sitame ha Guwahati pensi dormaha kipi, online amen pen dormaha nangpiji. Council along power ave. Tangte lake ilitum kehai angthek lo ma? Pini ta 30 department along kam keklem amokha ilitum thekdun longle pin. Karbi Anglong along kopi koson tong keklem kedam dun non. Karbi Anglong a-EM atum arpu si EM puchot. Alangtum methang methang a-power ave. Pini Karbi Anglong along contractor atum bill long vangve. Aningkan ningkan achiklo chiklo. Lapen ke voreng keklem atum bainong kelongle achiklo chiklo. Lapen ke ilitum langdam tenang pini sakuri along. Non het Young Assam Rifle along sitame ladak training do, ladak training along sitame ilitum abang Karbi Anglong pen bang konlo hadak ke training endunlo. Lasi lason pen langdam pute pini Karbi Anglong along ke kehai kali, kerem longle. Lasi ilitum kehai pu chipu ne. Kehai pu chipu ne ajoine si pini Bengali, Bihari atum, Bongo Sena atum, ladak ko-an lone, ilitum aphan Karbi Anglong along nanglangplot pen ilitum thangvak ve a Bihari hala PGR, VGR longle alam nangsoidun bok aphan sitame pini Karbi Anglong CEM kopilo chobithe. Lapen thu kebang ke pini kehai pusonte havar kehat along sitame pini election pado thek nangji pulo, choi pado thekthe. Lake Bengali atum, Bihari atum alam kar, Bongo Sena atum alam karju ajoine si pini election padodedet. Lasi pini ladak kehai kali kerem. Pini BJP atum. Pi apot pute town committee election ta pini pado thekthe. Kopilo pulo pado thekthe pute, alanglitum abang ke ladak election pathu te remvek pu chini. Laso apotsi town committee election ta bihaidet. Pen Singhason along pen havar kehat along sitame kopi apotsi by election bihaidet ma pute lake alanglitum kerem kechitheklong lor apotsi bihaidet. Lapen ke itum non langdam lone, along tin along sitame ilitum Karbi Anglong along pini keche kebe atum aphan pute Karbi Anglong arat atum kanghon ko-an lone. Karbi Anglong arat pu abang kali, Karbi atum akethe keding non council kechari atum. ko-an lone akanghon abang ke Che Kebe atum aphan. Sitame halahai abang ke ilitum Karbi Anglong along a Karbi arat aphan kepajok van atovar lo pu ilitum pudun un-e. Lasi pini voreng sitame ilitum ka Arleng atum abang longdunde. Bang ha Bihar pen kevang tong, ha Uttar Pradesh pen kevang, West Bengal pen vang tong te sakori tang cherai la. Tangte ilitum kehai angthek lo ma? Kehai angthek kali. Pini Karbi Anglong CEM aphan kerodun, mesen, thekser, reser, dynamic leader pu kepu kejongdun. Lake kejongdun atum abang ke methang methang si chechini nangji. Pini Karbi Anglong arat along pini BJP along keklem kechepaduk atum, komantu tu pen lone ha BJP Karbi Anglong, non team Karbi Anglong atum BJP dunde ako pen keklem a BJP atum sitame halahai atum aphan non kopilo kelong, thangta longle. Lasi BJP binong atum ke kopilo pute thangta longle ha keklem kecheng atum ke. Lasi ladak abang ke BJP ta Karbi Anglong along abang ke BJP ta phar dope. Isi abang ke kopilo pute ladak ABA BJP do. Lasi pini ABA BJP do ajoine si pini Karbi Anglong along chiton un-e BJP do sitame. Kacheplak kacheplek do alangtum. Pen alanglitum chechini. Kedamtang election ta alanglitum kehai pame kali. Rigging pensi kehai. Alangtum proxy pensi kehai. Bluetooth tamper pensi alangtum kehai puke alangtum chechini pame. Pen alangtum ladak hailo pu. Pini alanglitum seme denghai ma, enhai ma, enhai he. Sitame lake alanglitum apap ke komatlo kanghorji pute amethang te chinghor nangji. Pini APHLC along pen dam pen, APHLC amen en pen dampo, BJP along dunpo, hadak chepa-okdunpo. Lake hala ahok pen kechepa-okdun kali atum aphan neli pupe sitame a BJP pen along kechepa-okdun, APHLC pen kasi pini BJP along chepa-okdun ke lake apap thepi. Pen alanglitum ke lake kevang jilang an sitame alangtum aphan ke monit apap anghor pen ta dopo, lapen ke arnam pen sitame kebisar do. Athema ilitum aphan ning nangchethedun ajoine si ongdung a-Karbi atum ilitum along nangcherap nangchetongdunlo. Kangchir kelang-i pen sitame pini mei meeting along sitame nangchetongdunlo. Sitame non apor abang ke APHLC hingno tangho, leader atum chetonte tangho pu pini BJP atum leader abang ko-ansi chetonte. Pini Duar Bagori along sitame 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor BJP do. 1 nombor BJP atum isilo, 2 nombor atum isilo, 3 nombor isilo. Lasi ladak abang ke nelitum le kepudun kejongdun pu alam lo. Alangtum BJP jan mati ladak kechethaklo. Je Momin aphan kekroi BJP party isi dolo. Lapen ke Richard Tokbi aphan kekroi BJP party isi dolo. Lapen direct CM pen chingki pu halatum alen isi kechingki isi alen atum abang ako dothulo. Lasi dak ke 3 nombor ana BJP do. Lasi lango ladak Duar Bagori along itum theklong ke. Pini Momin kevang ahut abang Richard Tokbi atum a party atum dun vangve. Lasi ako hala Richard kevang ahut abang ke, Richard Tokbi kevang ahut abang ke Momin a party atum dunde. Lasi ladak abang ke ilitum thekdak je BJP sitame alanglitum arlo arlo kechethak do. Lasi ladak ilitum thekdun longlo, ladak ke Karbi Anglong along abang ke pini ahokpet Hemprek aphan aning kehanglo pute pini BJP along ke kedunji mata kam avelo. BJP atum non ningkan 10 ichokpo Karbi Anglong ta. Ante pini Hemprek slogan ta avelo. Lapen ke ilitum aphan development pu kachingthur amen pen irlok amatsi pini Karbi Anglong along abang ke hala mei meeting BJP atum APHLC amonit aphan keponji aphan pute kehangponji mass joining aphan pute pini gari apharo pharo ta gari ahum ta olaidetji. Pen ok an sitame ko-an ma kepachoji aphan ta olaidetji. Lapen ke tangka sitame APHLC amonit aphan pute kenamji aphan tangka do. Sitame development akam keklemji aphan abang ke tangka ave. Labang ke kopilo pute, lake jongjong ale aphan chot non, BJP along chepokdun atum anta ne le an le long tame pu aphan chot. Khei pachingthur nang, longri long pacherai kom nang, hemprek palongvek nang pu aphan akemang le alanglitum ke party along kevang kali. Lasi kevangjilang an setame lason amonit do-o ajoine si kedamtang Semson Sing Ingti adin akai ahut pen setame ilitum hemprek kelonglelo. Lasi non setame hemprek kelongji aphan abang ke joipik. Alang ilitum kopi pulo joipik pute, BJP, ASDC along ta pini chomat-etlo. Me hingno a-leader chok chokche, thek thekthe ilitum chomat-etlo. Ahok klem ma klem klem ma. Congress along ta ilitum a-leader atum aphan chomat-etlo. BJP along ta ilitum ladak ke theklong-etlo. Ante non ke APHLC an avelo alternative ke. Lasi penang an atum alam ningje dolo dak. Je inutvet MP le kopusi hadak parliament along le hemprek kevan thek pu APHLC atum pu. Ante kedamtang BJP, ASDC ruling ahut ta ante Karbi Anglong along MP bang kep bang koi dum ave inutvet lo. ASDC, Congress atum kechari ahut ta song thalo MP ke inutvet lo. Ako non ASDC, pilo ho, non BJP atum kechari ahut ta MP ke inutvet lo. Ante MP bang throksi nerkep dum ma Karbi Anglong? Ave. Lake keklem si ilitum klemkledet apotsi longledet. Pini arni Karbi Anglong CM atum hemprek alam abang ke ilitum abang ke hala BJP a-meeting binong along abang ke hanghe. Sitame chu ASDC atum Foundation Day arni abang ke Autonomous State aputhak slogan ta hang. Ante ladak abang ke kopilo pute, pini iphar abi ASDC atum ke pini BJP along te kengkam chi-ordun-etlo. Pen pini iphar Karbi Rong Asar atum sitame neli adhek atum aphan pe, pini especially Borjan along kedo atum a-Karbi Rong Asar pu chipu atum. Alanglitum politics tong pathui ma, mante alanglitum Rong Asar akam tong chiklempo. Alanglitum kipu abang ke Rong Asar atum ke politics along dunde pu. Ante non abang ke kopilo direct politics along nang involve dundet ke ladak ta. Pen alanglitum kipu ladak nangningjedun a-right ave pu. Kopilo ke nangningjedun a-right ave? Pini APHLC atum nangningjedun no ma dak? Lake Borjan ke okor Karbi Rong Asar aphan det le Borjan a-constituency ke kebi chot kalilo. Lake ili badu Karbi pute isi avelo, ilam iki ta isi avelo, ipendeng sumpot ta isi avelo, Karbi Anglong ke i akape Karbi Anglong dolang ma avelo, ilitum an avelo. Lasi nanglitum te kedamtang, nelitum non APHLC atum aphan laso solar project alam sitame nangningjedun relo. Ante nangtum nangtum kedamtang Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CM, je Karbi atum aphan eviction kori relo. Eviction akam klem relo. Te nanglitum pi pu nanglitum ningjedun hai vangvedetlo ante ladak ta. Nanglitum nangli hok chingpudun nai. Jongsi ahokpet nanglitum khei kachinghon do pute. Pi pulo ante Tuliram Ronghang anut anut aphan kangche, anut anut aphan kangton, anut anut aphan kethe. Lapen ke Karbi Ang kedo arong alangtum eviction kekori pachiru pacharna pahangcho. Kopi pulo nangtum Karbi Rong Asar atum dodun klip ente. Pini ahoi adui alam, pini netum le ilong le lang nam seta ahoi adui along hadak ke kagos dopet. Netum kagos dolang na ningkan pen pu nangchepaklang nangpo. Ante lake nelitum APHLC pen tong kipi apatta ma ante lake. Nelitum APHLC atum ke patta kipi ajakong avelo. Ante latum akagos nang apatta nangchepaklang nangpo, ante laso patta kipi ma atum lo ante. Ilitum chini nangji ke. Ma atumsi pilo ante. Pini council kechari ma atum lo chari. Pen kedamtang council ma atumsi kechari lo ante. Nelitum chari longlo ma ante, chari longlele. Te nelitum aphan nangjongje akam ave setame along along setame hala bang akhei atum pini Karbi Anglong lo, Diphu along mata longle kithi atum setame dolo. Setame hadak bang patta dodong dodong adim kithi atum. Setame lahai patta komatlo ke-issue ke ante. Land and Revenue EM komatlo ante. Amarsing Tisso kalima. Te nanglitum Amarsing Tisso aphan lamthe si bak jonghailo ma ante, jonghai he ke. Lasi ladak Karbi Anglong along abang ke kehai kali, non ke kerem lok ilitum. Karbi Anglong ke hemprek ta avelo, pini Karbi Anglong along panchayat nangpaluchok ta pini Karbi Rong Asar atum, kisuman atum Karbi Rong Asar atum ningjedun vangve. Penang an Karbi Rong Asar atum. Lasi non abang setame non hetjong ahoi adui nangkepon, Kaziranga pen Duar Bagori pen Socheng Dhenta anat ahoi dun nangpun-etlo. Sitame la sitame pini arni komat atum si kaningjedun abang dolo, aningjedun abang avelang. Ta nelitum abang press meet dopo, non nini nithom pite press meet ingni alang nelitum. Laso abang nelitum dorkar te nelitum te protest ji. Lasi ilitum ke non abang ke power aman ave, council along power aman ave. Pini appointment kipiji akong ave, third grade, fourth grade atum anta SIU non anta pending. SIU ta non anta pri thekthe Karbi Anglong lo. Ako special ye Karbi Anglong Sixth Schedule area special test kepass atum anta pini arni ta sakori pithek vangve. Ante ladak ilitum konatsi power kedolang ante. Pini Karbi Anglong aphan 200 jon Karbi Anglong police appointment piji pu pitheklo ma? Pithekthe. Lasi ladak ilitum kelang nam nangji abang ke lalo. Pini ahoi adui alam ta pini arni along asitin ahoi along sitame pini laso solve thekthelang Karbi Anglong. Non kechari bom a-government atum chitherak rap meme Karbi Anglong along. Lasi ahoi pini ke kaya ma sitame mei meeting along sitame keningjeji abang ke APHLC atum aphan si nangjongdunji. Ladak voter list kangthan nangji pu tokte tangho, ajat tangho, election thurlongle keche kebe atum ave tangho, lahai kepachobei pu. Pini lahai kepachobei pute, pini APHLC atum police atum si nang-arrest lapo, jail nangbeng lapo. Sitame netum aphan nangbengbe ke. Kopi pulo te constitution aron ateng president atum keningje pulo. Laso apotsi pini Team Karbi Anglong non kechari a-BJP atum ke kehai party kali, kerem party, pini Bengali, Bihari, Bongo Sena, RSS atum atolot lutchok a-party, halatum si non Karbi Anglong along abang ke Bongo Sena atum si nangke-ruling, Bihari, Bengali, Miya atum si ladak Karbi Anglong along ke nangkechari. Pini Team Karbi Anglong atum jonghe chipindak thomkep sitame ladak ke Bihari si nangkehai, Bengali si nangkehai, Miya si nangkehai, Bongo Sena, RSS atum si nangkehai. Lake alangtum chipindak move. Lasi Karbi Anglong arat atum chinidunlo, non abang ke ilitum thangta avelo, meeting along pute job card amen pen kether, Orunodoi amen pen kether, ration card amen pen kether, hemso amen pen kether, lapen anpar ke BJP atum akaprek asai angdeng ta dengpon thekthe, la Karbi hijan aphan si chether thek chot lata. Pini hemso nangpipe puta, ration card nangpipe puta, Orunodoi nangpipe puta, lapen ke hemso nangpipe puta, Karbi hijan aphan si chether thek chot. Bang Karbi Anglong along nangdodun akeche kebe atum aphan ke lata chother to he pu hai he. Lasi ilitum lahai meeting pini chetherak nangji je Karbi Anglong a-CM aphan keklem kedam. Mesen along si ne mesen pu pudun nai, hingno dak along ke hingno chokche pu. Social organization atum non, ba belek political asong atum non, ba song throk atum sitame neli ahin pen pu abang ke hingno dak adim abang ke hingno pusi pu nai. Ilitum tangka le kethe kali. Ahok ilitum tangka nai sitame ipran pen chelarthot atangka ke ale ave. Laso ateng te non abang ke pini Karbi Anglong along le chepadoi lap pen akelong atangka ke ilitum ke ining ingsamse pen laso poisa ke chodeng ta nangne. Badu social organization non, badu political party non, ba ajat asong non sitame Karbi Anglong along le pen kepalar atangka ke cho-en nangne, lapen ke itum laso atangka abang ke vanvedet si kemeji, pen Karbi Anglong kechari a-CM, EM, Team Karbi Anglong atum sitame laso Karbi Anglong pen chelarthot, ipran pen chelarthot pu mo kevangji kesung kepolok, kephuilok ye tangka ke, lake ilitum deng apar dengdedet memu pusi neli ahin pen pachinilo, neli lam philang sing tangkolo, kardom.